Yesu mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Close service oc. Please stand up. We pray for the closing service. Mbuo daux gaux oc. Tangx Tin-Hungh Diex, se Tin-Hungh, ih hnoi se longc nyei qangx, longc nyei ziangh hoc bun naaiv zanc waac gorx, mv baac aqc nyei qangx bun ninh sieqv dorn, bun ninh nyei ndau wuov fu'jueiv sieqv dorn, guaax fun yietc zungv za'gengh aqc bun ninh mbuo dingc norm ziangh hoc naaiv. Mv baac tov Zaangc Diex ganh korv-lienh ninh mbuo hmuangv doic, bun ninh mbuo mv weic naaiv zanc waac mingh baengh orn nyei dorngx, hitv kuonx nyei dorngx, guaax hnyouv camv jiex ndaangc. Weic zuqc yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, ninh mbuo hiuv duqv dingc Ziouv Tin-Hungh mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo maaih lamh hnamv, se weic dongh ih hnoi zanc waac gorx mingh naaiv hitv kuonx nyei dorngx, Zaangc Diex orn ninh fu'jueiv nyei hnyouv dauh dauh, ninh mbuo bun ninh mbuo mv zuqc nzauh camv jiex ndaangc. Beu goux norm ih zong maaih baengh orn nyei, ih hnoi liuz se benx nqa'haav laai hnoi aqv. Tov Zaangc Diex ziux goux dauh dauh cuotv fim cuotv qaqv fongc horc liuc leiz norm gong. Zaangc Diex longc jienv bun yie mbuo, Ziouv, ih hnoi yie mbuo naaiv zoux nyei baaux nyei nzung, kaeqv mbuo dorh nzung, tov Zaangc Diex ceix fuqv bun ninh, Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh dongh ih hnoi maaih buonc dauh dauh zueiz jienv naaiv muangx Ging-Sou nyei juangc jienv liuc leiz wuov dongh hnyouv nyei, liuc leiz naaiv zanc waac gorx nyei sin-sei nyei ziangh hoc. Yie mbuo ih zanc yie mbuo nyei naaiv zoux baac ceng Ziouv nyei nyungc zoux ziangx, yie mbuo oix jiex maengc